we are at the final section of the documentary, and I Told Sunset About You, episode 8. I'm trying to think what else we haven't seen. Are we going to see more of his family home dynamics in because they filmed quite a few scenes there? Um, did we see the scene where they are kind of hugging and then Tay touches Oil and he doesn't have breasts, and it's that whole slight rejection and confusion from him. Also, we didn't get much about the cults. I don't know if we're going to see scenes like that. I guess we'll find out when we get into this. Filmed now when they had the month and the day in November. Think about it, it was only filmed last year, 2020. กับยังไงดีวะ That's cute. อันนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเคมีของนักแสดงซึ่งมันมีอยู่ฉากหนึ่งที่มันเป็นเคมีที่พี่ชอบมากแล้วพี่รู้สึกว่าโคตรพิเศษอะไรเงี้ยเป็นซีนที่เต๋โอเอ๋วแล้วก็แก๊งเพื่อนเนี่ยมานั่งหลบมุมกันอยู่ที่มุมนึงในห้องเรียนพิเศษเต๋ก็คุยกับตาลว่าแบบวันหยุดจะไม่ได้ไปหานะเพราะจะไปติวหนังสือกับเพื่อนๆที่รีสอร์ทของโอเอ๋วอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนๆที่รู้สึกว่าพอเต๋เขาขอตาได้สำเร็จทุกคนก็แบบยินดีดีใจแล้วว่าแบบโอเควันหยุดนี้กูจะมีคนติวแล้วคือเต๋แล้วทุกคนก็พากันเดินออกไป The number one in the class. Well, one of the top in the class. เนี่ยโอเอ๋วที่รู้สึกว่าอยากอยู่กับเขาอยากอยู่ใกล้เขาความรู้สึกที่เริ่มชอบแล้วอะไรเงี้ยค่อยๆเดินถอยหลังแล้วก็เดินมานั่งข้างเขาอะไรเงี้ย Oh yeah. โอเคบ๊ายบายถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะโอเคบ๊ายบายพอวางสายจากตาลเสร็จแล้วสองคนเขาก็คุยหยอกล้อต่อกันแล้วก็ค่อยๆแลบลิ้นออกมาก็ปรากฏว่ามันก็แบบน่ารักตั้งแต่เพลงแรกๆเลยโดยที่พอ Yeah, there's special sticking out the tongue ก็แลบ thing. ลิ้นกลับแล้วมันเป็นความรู้สึกว่าพอแลบลิ้นแล้วมันก็อยากจะแกล้งกันไปแกล้งกันมา It's when they started to really like one another. เป็นความรู้สึกว่าเราอยากอยู่ใกล้เขาเป็นความรู้สึกว่าเราอยากจะสัมผัสตัวเขาเนี่ยโดยที่ยังไม่ข้ามเส้นไปเป็นคนรักด้วยนะเพราะเรายังไม่ได้รู้ตัวว่าเราชอบเขาอะไรเงี้ยเป็นโมเมนต์ที่โคตรพิเศษมากๆสำหรับพี่ See, he says they haven't like you can sense it's coming to that point. Don't slap me so hard. He's not happy with them. แค่นี้เมื่อกี้ก็ได้ดังแป๊ะดังแป๊ะ Oh yeah, he's not happy. มีเสียงเลยว่า ถ้าผมไม่ฉี่ครับผมฉี่บ้านนู้นเนี่ยไม่อยากมาฝั่งนี้ ตอบอีโมนะมึงไม่ผิด อะไรนะ อันนี้มึงได้ซีนเลยนะไม่ชอบให้ตบหน้าแล้วเขาตบ Yeah, we can tell. แรงเลยก็เลยบอกว่าพอนะรอบหน้าไม่ต้องตบแรงขนาดนี้ I won't be surprised if he did slap just as hard the next time. He cried? Oh, he didn't like that he hurt him. ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ นี่มึงเล่นซีนกุ๊กกิ๊ก Oh, okay. I didn't expect him to cry in this moment. I guess he does actually genuinely feel bad for how hard he slapped him, because as much as it seems like it's a joke, because it was repeatedly mentioned by PP, Wilkins started to feel, I'm guessing, quite guilty about it, and he seems quite sensitive. Or maybe that he's just because they're such good friends, he doesn't want his friend to really be upset with him, and it was clear that PP was because he kept mentioning it. And when you mention things in a repeated manner like that, it's clear you're upset. It's actually kind of sweet that he's crying. I know they'll go, why are you crying? It's a romantic scene.
but it's very much they're good friends, and you don't want your friend upset with you or probably hurt. But it was a slap. People have done worse on set. นี่จะมาร้องไห้ทำไมที่เมื่อวานกูบิวจะโอ้โหที่หลังเนี่ยตกแรงอย่างนี้นะ See, he won't let it go. ราชรถวันนี้เป็นซาเล้งจ้า But yeah, as you see, this is what they've got it on when they're ที่ filming. ประทับใจก็คือฉากที่เต๋อกับโอเอ๋วเขานั่งซาเล้งกันแล้วเราก็ไปถ่ายกันที่โอทาวน์ซึ่งช่วงเวลานั้นก็ประมาณสัก3 ทุ่มแต่ว่าการที่เราจะถ่ายฉากบนรถเนี่ยมันจะต้องมีการลิฟต์รถ Yeah, of course you do. ให้เต๋อกับโอเอ๋วเนี่ยอยู่บนแพลตฟอร์มอันนึงแล้วก็ทีมงานอยู่อีกอันนึงแล้วก็มีกระบะลาก I mean, they do this for a lot of scenes. Most of the times you see something on a bike or a car, this is kind of what they have to do. He's maybe too much of a bounce there. ไม่เคยหรอ ยังก่อน เคยอ่ะ Because when they're separate and they're actually riding, เราก็ต้อง acting you can see they're fine, but if the car bounce is too ด้วย much, มันเลยเหมือนว่าเราต้องโฟกัสหลายอย่างมากเลย เอาจริงนะมึงอย่าบอกใครนะห้ามบอกนะ yeah, they're both, well, they were virgins. But they're also pretty young. They're the characters. แต่มันก็เป็นซีนที่มันว่าไงอ่ะมันมีเสน่ห์ของมันนะสำหรับ I don't think he should be sitting with his legs in shorts so wide การคุย apart. กันโดยที่เหมือนกับว่ามองทางไปด้วยขับรถไปด้วย คือไม่ได้มองหน้ากันแต่ energy sync กันตลอดเลยมันมีเสน่ห์ของมันอยู่ ทางช้าผ่านครับเอสเลดจ้ะ Cut. เทค10เอสเลด เดี๋ยวไปเอารถจอดเลี้ยงลงก่อนนะ เล่นดีพูดคล่องหน้าตาแบบนี้ ถามหน่อยนะพี่ผ่านไหม Is that smelling salt? ไป ไม่ เซ รู้ ตที่ จำ เดิ ไม่ได้ ม เลยจำไม่ได้ ไป เลย ต้นถนนเลย ผ่านไหมผ่านนะ ผ่านจ้า แต่ไม่คิดว่าผ่านนะ Oh, I could, yeah, the boat scene. ถ่ายใช่ไหมถ่าย I remember, yeah. ซีนเนี่ยมันเป็นซีนที่มันมีอารมณ์หลากหลายมาก Yes, เพราะว่า there are a lot went on in แบบ this ความรู้สึก scene. ที่เขางอนกันอยู่เขาแบบไม่รู้จะเคลียร์กันยังไง เพราะว่า ตั้งแต่ที่เรากลับมาเป็นเพื่อนสนิทกันอ่ะเราก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่มันงอนงอกันแบบนี้มาก่อนฉะนั้นอ่ะการหาวิธีการของตัวละครที่เขาจะต้องมาเคลียร์กันอ่ะมันก็ยากอยู่แล้วอย่างเงี้ยบิวกิ้งกับพีพี I love the jump cut shots as well เพื่ here. อให้ซีนมันคลี่คลายก่อน แต่ขณะเดียวกันมันก็จะมีอีกอารมณ์หนึ่งที่เต๋เริ่มรู้สึกอะไรบางอย่างกับโอเอ๋แล้ว ก็ต้องค่อยๆเปิดเผยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย มึงก็เหมือนกัน มีอะไรก็บอก เรื่องเรียนไม่เรียนอะฟังได้หมดแล้วเวลาของกูอะอย่าเอาไปให้คนอื่น Little bit of jealousy. ก็เหมือนกัน เวลาของกูอ่ะก็อย่าเอาไปให้คนอื่น It's very subtle, but it's very ไม่ได้ powerful. เราไม่ต้องพูดตรงๆเลยว่าเรา priority ต่อกันอะไรเงี้ยแต่ว่า Mm. ช่วงเวลานี้นะที่เราต้องเจอกันนะมันจะไม่เป็นของคนอื่นนะมันจะเป็นของเรา Their time together is special. พอพูดแล้วเขาแบบมันโรแมนติกมากๆเลยตอนที่พี่คิดบทนะแล้วพี่ก็อยากเห็นเป็นภาพอย่างเงี้ยแล้วบิวกิ้งกับบีบีเขาก็ถ่ายทอดสิ่งนี้ออกมาได้แบบดีมากๆรวมถึงโมเมนต์สุดท้ายที่พอเขาเริ่มเคลียร์ใจกันแล้วก็เริ่มมาแบบติดกันแล้วก็หอมหัวสิ่งที่บรีฟคือว่ามันจะต้องเกิดความเคอะเขินอะไรบางอย่างจนทำตัวไม่ถูกจนทุกอย่างแบบประดับประเดิดไปหมดแบบอยากจะตีเขาหรืออยากจะเข้าไปทุบเขาหมั่นเคี่ยวเขาอะไรเงี้ยมันหลากหลายความรู้สึก Oh yeah, because they didn't know how ซึ่ง to สถานการณ์ express ก็เป็นสถานการ themselves. ณ์ที่ทั้งสองคนก็ลองเล่นและอินพไว้ออกมาเหมือนกันอะไรเงี้ยโดยที่มีมาร์คทายก็คือแบบดมหัวอะไรเงี้ยก็ลองกันหลายเทคมากว่าเทคไหนเวิร์กอะไรเงี้ยก็จนสุดท้ายแล้วก็เทคที่คนดูได้เห็นอ่ะก็พี่ว่ามันก็โคตรพิเศษมาก Yeah.
I'm glad they did, but they would do a lot of takes. It's a special smell. กลิ่นอะไรวะไม่หอมจัง It's when you realize the scent of someone else gives you these ไม่เคยเหนื่อย feelings. You've never got tired, even though you said it before. ไม่เรียนเช้าเนี่ย Has he gone to sleep? นั่งเรือดำน้ำพูดภาษาจีนร้องเพลงจีนใส่ชุดชั้นในลงทะเลลงสัตว์ร้องไห้หัวเราะ You've done a lot? Yeah. สู้ไหม I'm curious when they shot แล้ว these มันก็ scenes. ลากไปถึงซีนสุดท้ายของ EP 3ซึ่งเป็นซีนสำคัญ Were they some of the last scenes they ตัว shot? พี่ก็เป็นห่วงเหมือนกันในตอนถ่ายว่า ไม่รู้ว่าตัวน้องเขาจะถ่ายทอดออกมายังไง แล้วก็รวมถึงตัวบิวกิ้นพีด้วย And we didn't see them on the beach when they're เป็น at ฉากที่พี่รีโชว์ Oeo's house. นี่ So this is the 19th. ลง This is สี่เหลี่ยมก่อน seems like one of the last days มัน then. ไม่ใช่สี่เหลี่ยมขวามันต้องขวาลงลงขวาลงขวา ซุบก็เลยเขาก็เลยจับมือตรงนี้ชนเอามือชนเอาหัวชนหลังแล้วก็อ้อมไปตั้งอยู่แล้วเอามึงก็มุดเนี่ยเล่นไปเลยครับ แล้วก็รอบแรกอ่ะจะเป็นบล็อกกิ้งอีกแบบนึงคือจะเป็นบล็อกกิ้งที่เตะแล้วเอ๋วนั่งหันหน้ามาให้กล้อง คือนั่งหันหลังให้หน้าต่างเนี่ยครับซึ่งตอนนั้นน่ะตัวพี่กับตัวตากล้องพี่ตั้งเองเขาก็อยากจะเปิดหน้าต่าง แต่ว่าตอนนั้นในเวลาที่ถ่ายทำนะครับมันมีเสียงมอเตอร์ไซค์กับเสียง Yeah, there could be a lot of noise, I imagine. กลัวว่าเสียงที่จะอยู่ในฉากอะจะเอาไปใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่มันจะต้องเกิดการเล่นสดมันเหมือนเรามาพากย์ทับไม่ได้ Mm-hmm. ก็เลยตัดสินใจปิดหน้าต่างดีกว่าปรากฏว่าพอถ่ายไปปุ๊บจริงๆแล้วตัวน้องเขาเล่นดีมาก แต่สุดท้ายแล้วพอพี่เอามาตัดต่อพี่ก็มาดูแล้วพี่ก็รู้สึกว่าแบบมันมีหลายๆอย่าง Okay. ที่ Reshoots? พี่ยังอยากแก้ไขมันอยู่อะไรเงี้ยครับถ้ามันเปิดหน้าต่างมันจะมีความโรแมนติกอีกแบบหนึงด้วยคือมันจะมีความรู้สึกว่าต่อให้มันเป็นที่ปิดอะแต่ว่าหน้าต่างมันก็ยังเปิดมันยังสามารถมีคนอื่นรับรู้ได้อยู่มันมีความรู้สึกที่ถูกซ่อนไว้อยู่ในซีน Yeah, hidden within the hustle and bustle of life. พอพี่ได้กลับไปถ่ายฉากอื่นๆที่จะต้องแก้ไขในเรื่องต่อฉากนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฉากที่พี่อยากจะถ่ายอีกรอบหนึง Okay. เออ Yeah, see, look, 2 months พอ later. เข้ามาใกล้เสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะใกล้ๆกัน แล้วก็มองหน้ากันใช่ปะแล้วก็จมูกดึบแล้วก็มือนั่นแหละคือมือแล้วค่อยขึ้นมาเกาหลัง ซึ่งบิวกิ้นต้องเกาจากกลางหลังก่อนนะเกากลางหลังแล้วก็ไดนามิกขึ้นมาตรงนี้เหมือนโผล่ขึ้นมาตรงนี้เป็นสัญญาณให้ค่อยๆพลิก That's the sign. เหมือนวิกกี้ต้องเนียนเกาสองมือไปด้วยพี่ต้องเอาขึ้นอีกพี่ต้องให้หน้าชนหน้าต้องให้หน้าชนหน้าสมมติเอาขึ้นมาพอขยำเสร็จปุ๊บหนี ออกตัว When he doesn't have boobs, yeah. งงอะไรเราเลยเป็นคนเดินเกมเอง เบียนหลบนั่นฝั่งนู้น ดันมาสักหนึ่งที ลองดู Oh, okay. I love that we're seeing both the reshoot and the original take. Hmm. I do find the reshoot, and it's because of the position, not just the window open, which is great, but it's because we see it, the actual back being scratched. Also, I don't. Yes, the angles they're at. Oh.
Yeah, the reshoot is better. There's more subtle hints to it. No, yeah, the reshoot is a lot more impactful. สุดๆอะโอ้โหจังหวะนี้ดีมากถ้าแต่วันนี้เล่นดีจริงอันนี้ต้องยอมเขาวันนี้เฮ้ยใช่เพราะว่า He seems ก็ถือว่าบิวกินบีค่อนข้างที่จะถ่ายทอดฉากนี้ออกมาได้ดี it seems like ไม่ใช่ Bjorken แค่ worries a lot นัก about แสด his งอย่าง acting เดียว and wants to do so well. ทีมงานเบื้องหลังก็โคตรพิเศษเหมือนกัน That he puts a lot of pressure on himself. มันจะมีฉากสำคัญซึ่งบริเวณที่เราถ่ายกันมันต้องเหนือกับติดถนนเพราะว่าสถานที่แห่งนั้นนะมันเป็นสถานที่ที่รถวิ่งไปวิ่งมาตลอดอะไรเงี้ยเราก็จะต้องแบบมีการวางแผนว่าเราจะ Yeah, วิ่ you ง really do have to เส้น plan ไหน so far ahead. กล้องจะตั้งยังไง เพราะว่าเราจะต้องเกิดการติดถนนอะไรเงี้ย นั้นน่ะสี่แยกจะใช้ไฟแดง โอเค รถมันจะวิ่งตัดไม่ได้เพราะไฟมันแดง Because of the แล้วเรา lights กั้น up รถ there. เส้นนี้เอา วันนั้นก็วางแผนกันเลยว่าพีพีเริ่มจากบ้านเต๋นะพอ It's วิ่ง really เสร็จปุ๊บ difficult though วิ่ to งออก have มา like a วิ่ whole งออกมา street เสร็จปุ๊บ blocked พอ off. หลุดกล้องแล้วถ้าพี่สั่งคัดปุ๊บอะยืนรออยู่ตรงนี้เพราะเดี๋ยวจะมีมอเตอร์ไซค์ทีมงานพารับกลับไปที่มาร์คเดิมอะไรเงี้ย For a second, I thought he was going to fall off the bike because the bounce was pretty heavy. ฉะนั้นอ่ะมันก็ค่อนข้างคอนเซิร์นนิดนึงว่าเสื้อผ้านักแสดงหรือว่าฉากหลายๆฉากจะถูกหลุดออกไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบทีมงานทุกคนก็จะต้องแบบเอาผ้าคลุมไปตลอดอะไรเงี้ยเพราะสุด That makes ท้ายเราเห็น sense. แล้วมันจะไม่เซอร์ไพรส์มันจะไม่สดใหม่อะไรเงี้ยสุดท้ายแล้ววันนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีแม้ว่าเราจะมีการปิดถนนแบบหลายมุมก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจกันทำให้วันนั้นเป็นวัน Yeah, it seems like as much as they had issues, people were willing to try and help them the best they could. How they were able to just get so many roads closed even for that period of time is pretty stressful. Wow, the preparations for this show were months and months in advance because they're showing you now an improvised scene, and that's at the 17th of the 1st. And considering the shoots we saw were in the 7th month of the year and the 9th, that's a lot of practice. I really appreciate this. I wouldn't say a lot of companies, usually in the UK at least, would give you anywhere near that time to practice. Anywhere near. That's so good. Also because his hair was longer. Zero. 6 months later. This is probably why it worked so well, that they had so long to kind of practice and understand ถ้าคุณจะเป็น everything. อะไรก็ได้อะกูขอเป็นแฟนมึงได้วะ A lot of drain in workshops. การที่ได้เล่นเป็นตัวละครนี้การที่ได้มาทำงานตรงเนี้ยกับพี่บอสเนี่ยคือรู้สึกประทับใจมากกับพี่ๆทีมงานทุกคนแบบทุกฝ่ายจริงๆไม่ว่าจะเป็น Yeah, they put a lot of กล้อง effort เบื้อง into หลัง this. กับคือคอสตูมคือทุกคนจริงๆคือรู้สึกว่ากองถ่ายเนี่ยมันเป็นกองถ่ายที่อบอุ่นมากคือทุกคนให้ความรู้สึกทุกคนแชร์กันแบบครอบครัวมากแบบพี่น้องมากคนแบบทำด้วยใจจริงๆ ก็สำหรับผมเนี่ยผมแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรในความรู้สึกผมมันแบบ Look at the wind. มาตรงนี้มันคือเกินฝันนะหมายถึงการที่เราได้มาเล่นอยู่ตรงนี้และการที่เราได้มาเล่นเรื่องนี้จริงๆความรู้สึกของการตั้งแต่เริ่มถ่ายทำก่อนทำจนถึงตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกกดดันมากแล้วก็รู้สึก
ดีใจมากแล้วก็รู้สึกโอ้โหพอพูดอย่างนี้แล้วยังรู้สึกว่ายังไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากดดันมากดีใจมากแล้วก็แบบ I hope you're happy because คือทุกค to น me ตั้ it's งใจ one เส of ม the อ best ว่า shows ทุก I've คน ever พูดตรงคือ seen ทุกคนเป็น put กำลังใจ together. กันและกัน ก็เหมือนที่พี่กินพูดเลยครับก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ทุกคนตั้งใจจริงๆแบบตั้งใจกันมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับชมมันแล้วก็หวังว่าจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากมันไปด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับทุกคนที่ดูนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมซีรีส์ของเรา5 ตอนเพราะเราตั้งใจกันจริงๆก็ขอบคุณมากๆครับ ครับผ่าน Okay, they just want that little moment, yeah. โอ้ยังหมด That's all. Yeah, see, sometimes that's all you need to do. It's a wrap. That's what they do when they say it's a wrap, and everyone applauds and cheers. Usually, if the actor goes off or they just finish filming. So the shoot. Okay. ฉันเลือกที่จะเก็บแทนที่จะพูดออกไปฉันเลือกที่จะปิดดีกว่าเห็นเธอเปลี่ยนไปฉันฝืนไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าถ้าฉันคิดไปเกินกว่านี้ Listening to them จะ soon. ผิดไหม It's a wrap. Because they wrapped on one set or one location. This is a wrap on another. ก็ถึงช่วง No, he's emotional. ก็เป็นด็อกเมนทารี่ EP สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ส่วนตัวพี่ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่ติดตามซีรีส์เรื่องนี้มานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคอนเทนต์เรื่องนี้จะสร้างรอยยิ้ม สร้างกำลังใจ สร้างการเรียนรู้ใหม่ๆให้กับคนดูทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณนาดาบางกอกแล้วก็ไลน์ทีวีมากที่ร่วมกันทำให้เกิด It's an amazing series. ก็ถ้าใครยังอินเรื่องนี้อยู่แล้วก็ยังชื่นชอบอยู่ก็ดูย้อนหลังได้บนไลน์ทีวีนะครับแล้วก็หวังว่าความรู้สึกดีๆนี้จะถูกถ่ายทอด I paid for my ชวนเพื่อน my ๆทุกคน episodes ลองมาดูกัน ใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองมาดูกันนะครับ so I will rewatch. And I ใน did. พาร์ทสองนะครับ I don't know why their hugs always seem really awkward. Like they're quite uncomfortable showing that in front of people. What was the most fascinating for me was the actual time it took until it was finished filming. So we saw at the beginning of the year that they were doing practices, improvisations, workshops, and then they did the filming, which by the looks of it was the first 3 weeks or just under 21 days worth of filming the original takes in July, and then a few reshoot dates in September, the 9th month. But so it really truly it took, it seems, to film the whole show around 3 weeks, which is very impressive. And sometimes I forget the quick turnover you can do on a show, especially for what this was given to us and how long the episodes are. That's actually pretty difficult to do, 5 episodes. But as you saw, it wasn't shot in chronological order, so the director knew what he wanted, how he was doing it. Their editing team was phenomenal, and allowing us to see the original take to then the reshoot. The reshoot worked a lot more. Yes, the window part was nice, but I loved that we actually saw it start from actually seeing O's back and the rubbing of it. And it was a little more subtle in the nuance of their reactions to things this time around, just a little bit more subtle. And if I felt it felt more impactful, and seeing Bilgan cry because he thought he upset his friend with the slap,
that was an interesting thing because we haven't really seen them be like that towards one another. We've seen their friendship and the awkward hug we saw there. We haven't seen him get emotional like that because he felt he hurt his friend, and I think that just highlights because they've known each other for a long time. I think even before they did My Ambulance, or maybe it was when they did My Ambulance, but it's been a few years now, and it's probably some of the things that they've spoken about, certain things that they don't like. And he was joking about, but he clearly went a bit too far when they filmed. But you just go for the moments. But their acting is phenomenal. I'm guessing they probably were shocked at how much this blew up, but honestly, it deserves all the recognitions it gets. It's just also fun to see their personalities because obviously they are actually very different from their characters. Some similarities, but I like seeing that, and it's nice seeing the energy of them bounce off one another, and also just how things are shot. Like just watching that motorbike scene where it literally was just a second. It sometimes that's all it is that they want you to do in terms of movements, and then them rapping in different places. The two actors thanking the crew, not just the cast, which is really nice because the crew puts a lot of effort, as you saw. Like look at the part where they're on the beach and the wind is so strong that they are trying to block out the wind for a scene, but yet it's blowing in their faces and probably getting sand in their faces and all of that. I think this is a well put together documentary. I think it shows just how much went into make this, the vision the director had, how much pressure I think each actor felt. It definitely felt as if Wilkin puts a lot of pressure on himself and doesn't believe in his acting as much as everyone else does, but it might be just because he's a perfectionist. And I love their little awkward hug at the end, like, as if they didn't want to be too close in front of other people, but I think it's just they both are not naturally like that. I don't know, just really well put together. I think also it allowed us to get to know the people behind the set, especially the director, a lot better and see their vision of things and how their process works. And these reshoots, I'm glad they were able to get reshoots because sometimes it's hard, but I'm sure the actors' contracts stipulated that they must do reshoots. I mean, it's usually in all contracts. But yeah, the process of it in January all the way to September, and then it came out later that year. And I have to give it to the editing team. They put it together really quickly, but I imagine they were getting each day they were getting pieces sent to them saying, this is what we filmed, this is how the sequence, because they would have been given that, but they would have also been post-production, so they would have been meeting saying, this is what I want in episode 1, 2, 3, 4, and 5. So they would have had to go through that, and it's a lot of pressure because it's such a quick turnaround on everything, and they started shooting part 2 not really that much long after. I'm really looking forward to watching the documentaries for I Promised You the Moon because I slightly preferred that overall, especially aesthetically. And I wanted to see what it was like for them and how draining, and also to see certain scriptwriters act. Thank you for watching, and I hope you enjoyed the documentaries as much as I enjoyed watching them too.